Der Sascha fragt den Karl, ob er statt seiner mit der Rosi tanzen geht. Und der macht des gern. Tina passt nimmer in sei Faschingsgewand eine, weil's z'forst is. Und drum bsorgt se sich a neichs und geht mit seim Bruder an Maschkerer. Der Hubert bildt ihm ein, dass sei Aldi mit einem andern gspernselt hat. Und drum möcht er's ins Haberfeld treiben. Die Weiberleit kriegen des aber mit und am narrischen Ieder deren sich nachher die Weiber und die Manner gegenseitig der Blecker. Am Tag drauf verschwitzt der Hubert nachher an Valentinstag. Aber des holt er nach und sagt seiner Alden a paar liebe Verserln auf. Der Philipp is hinter en Weiberts her und derer z'lieb geht er Maschkerer als Frosch. Aber wie se am secht, sagt se am aufs Gsicht zu, dass se am net mag. Kathi und der Gregor werden streitert über a Beutel von ihm, wo sie as Gmorblaal eine tun möcht. Nachher wollen s', dass der Recht haben sollt, wo a versteckte Mandel im Essen findt. Da bscheißen se sich gegenseitig und schließlich deren se a Beutel von ihrem Buam eine. As Berli ladt den Schützenverein ein zu einem Preisschießerts und den ersten Platz gewinnt der Pfarrer. Aber samt dem mag er net bei denen ihr Mitglied werden. Wie er nachher der Tina as Schießen beibringen möcht, werden s' wieder hoaß auferenand und deren sich halbnackert anbusseln. Der Rolli überrascht sei preißische Gspusi und kimmt schon am Valentinstag von Malle zurück und mischt sich wieder schwer in derer sei Arbeit übers Lansinger Gschichtsbüchle ein. Aber als Gscheithaferl kimmt er bei ihrer net extra gut an.